Марий калык эн кугу пайремжым — Кугечым палемда. Тиде пайрем илышын ылыжмыжым ончыкта. Мемнан философий почеш илыш муно гыч ышталтын. Тошто калык мурыштат тыге ойлалтеш: «Сур лудо ош кече йыр юмын солыкеш индеш муным мунчен пӱктен луктын», — палемда тӱҥ марий онаеҥ Александр Таныгин. Сур лудо, лудо пыжашым ойлена гын, тиде лиеш созвездий Плеяда. Чынже денак, если астроном шот дене ойлаш гын, тиде созвездий Плеяда ала-кунар ий ожно пешак лишичын, тиде мемнан галактикын лишичын каен, сур лудет манна гын, тиде космический ала-могай тыгай чоҥештылме корабль манна. Тидым ончыкта. Вот тушечын мемнан, значит, Моско галактик Млечный путь ӱмбалан ош кече воктене, мемнан кече мучаште шинча тыште, и тыште космический корабль, значит, тидым чыла индеш иляным конден. И тиде индеш илян, тиде чапле кечыште, кечын виж дене ме ылыжын улына. Вот, тиде илышын ылыжмылан мо кӱлеш лийынжым ончыктена ынде тиде. Илыш ылыжмылан вот ойлена, порсын лӱҥгалтыш ден манна. Тиде кугу порсын лӱҥгалтыш, марин философийыште тиде кугу вий. Вот, а мо мемналан илаш полша тиде илян-шамычлан? Тиде кече лӱҥгалтыш шкеже, ош кечына полша, тылзе, тоже вет тудын шке притяженийже, то иземеш, то кугемеш, то волнам нӧлталеш, то волта, тоже тиде лӱҥгалтыш-ла. А шӱдыр ава-шамычын тоже шкеже, тоже нунат кугу вийым кучат. И тиде кум кугу вий эре тыге лӱҥгалтат, ритмым, илышын, руш шомак дене, ритмым, илыш лӱҥгалтышым пуэн шогат. Кугече арня пӱтӧ арнялан шотлалтеш. Тиде арняште сурт кӧргыштӧ нимогай пашам ышташ, нимом тарваташ огеш лий. Кузе лийын кугу ош поро кугу йымына эртен кайыме кумылан корныш дене нуно ончал каят. Кузе тиде чыла ышталтын канва. Тыште пеш кугу кугече кугу юмо манна гын, тиде пеш кугу юмо. Тудо вет чыла тӱням вот ончо кушечын кондаш кӱлеш оленна мые. Тидым пӱктен лукташ. Оленна тошто еҥ-шамычым вес тӱням оленна, шкенан тӱням оленна, эше шуко тӱням оленна. И тиде чыла тиде кая. Кугече кугу юмым ойлат калык кумылын озаже. Вот кумылын озаже тудо. Вот мо кумыл уло тӱнямбалне, тудо оза. Вот садлан верчын кумалат. Ну кумалыт, конечно, тыгак ыштат. Тичмаш кинде сывылкыр, тичмаш немыр. Вот кум тӱрлӧ когыль, премане, торке тӱрлӧ когыль, кум тӱрлӧ марий калыкын мелнажак кум тӱрлӧ вет. Овартыме, шӱрашанже, команже уло вет мелнаже. Муным ожно марий калык чиялтен огыл. Тиде йӱла христианство дечын куснен. Тыгак арня мучко ӱстембалне тичмаш пура корка шинчышаш. Ташлама корка. Марий-влакын эше ик ойыртемалтше йӱлашт уло. Кугече арнян лӱҥгалтыш дене лӱҥгалтат. Мыняр кӱшкырак лӱҥгалтет, юмо деке тунар лишкырак лият, маныныт. Тыгак лӱҥгалтыш дене мыняр кӱшкырак нӧлталалтат, шурно тунар сайын шочеш, палемденыт. Кугече лӱҥгалтышым ялыште лум шулен пытыме кӱкшакарак верыште шынденыт. Пайрем арня мучко шуйнен. Поро иза-шольо, ака-шӱжар, тулар-тулаче-шамыч, тендан илышда эре муно гай, эре чумыр лийже, ташлама корка кузе шолын, тичмашын шога илыш вида тыгак тичмаш шогыжо, и тендан кумылда, илыш кумылда, ош сандалыкын порсын лӱҥгалтыш мартен, кӱкшӱн лӱҥгалтен кӱзен шогыжо. Марий сымыктышын кугешнымашыже «Акпатыр» лӱман икымше марий оперым 25 ий ончыч калык ончыко луктыныт. Тынар жап эртен гынат, тиде произведений шке содержаний дене кызытсе илышлан келшен толеш. Тыште нӧлталме йодыш-влак тачат пӱсын шогат. «Акпатыр» постановко дене марий национальный оперын шочмыжым кылдат. Вет лач тудо марий йылме дене йоҥгалтарыме икымше опер лийын. Постановкылан композитор Эрик Сапаев Сергей Чавайнын возымо «Акпатыр» драмыжым налын, но специалист-влак палемдат: Эрик Сапаев тӱҥалтыш гычак тыглай семым возаш шонен огыл. «Акпатыр» пьесым, тыгак легендым лудын лекмеке, материалым шкенжын шинчаончалтышыж гоч почын пуэн. Сандене «Акпатыр» спектакльыште чылажымат: калыклан ӱшан улмым, шочмо мланде деке йӧратымашым, калык мурым да хорым, марий-влакын илыш-йӱлаштым чылажымат чын ончыктен. Эрик Сапаев нерген посна каласен кодымо шуэш. 1132 ийыште шочын кушшо рвезын ачаже репрессийыш логалын. Сандене ешлан Йошкар-Ола гыч у Торъял кундемыш илаш куснашыже логалын. Но тыштат нуным вучен огыдыл. Ондакше ялышкыжат ынешт пурто ыле. Сапаевмыт йӱштӧ-шокшым чытен илен лектыныт, но икмыняр жап гыч чылажат веран верышке шогалын. Таче лӱмлӧ семмастарнам симфонический, камерно-инструментальный, вокал произведений, посна муро-влакын авторжо семын палена. Шуко семым спектакль-влаклан возен, но эн кугу пашаже «Акпатыр» опера кодеш. Тиде произведенийым возаш икмыняр ий каен. Эрик Сапаев тиде пашашке уло чонжым пыштен. Оперым калыклан кугу пӧлек шотеш кучыктынеже ыле. Композитор чыла гаяк репетицийыште лийын. Премьер марте икмыняр кече веле кодын, но трукышто талантан марий пӧръеҥ илыш дене чеверласен. Колымыж деч вара марий талешке Эрик Сапаевлан Олык Ипай лӱмеш марий комсомолын да МАССР-ын кугыжаныш премийжым пуэныт. Арале! «Акпатыр» оперыште действий 15-мше курымышто Пугачевын восстанийже годым кая. Сюжет линийыш калык герой Акпатыр, тарзе да нужна-влакын поян кашак ваштареш кучедалмышт возын. Тыгодымак оперыште йӧратымаш, калык коклаште умылыдымаш, чон тургыжланымаш ончыкталтыныт. Мучаште Акпатыр кола, но вес тӱняш кайымыж деч ончыч марий-влакым руш калык деке ушнаш ӱжеш. Опер да балет театрын репертуарыштыже «Акпатыр» опер посна верым налеш. Каласыман, 1994 ий гыч ты театр Эрик Сапаевын лӱмжым нумалеш. 2012 ий марте «Акпатыр» оперым марий йылме дене гына йоҥгалтареныт. Кызыт тудым рушлат колышташ лиеш. А 2017 ийыште спектакль шке чекшым кумдаҥден. Тыге 7 июньышто оперым Килимар районысо Церкысолаште кава йымалне ончыктеныт. Тиде опер да балет театрын икымше тыгай опытшо лийын огыл гынат, нелылык садак вашлиялтын. Нелылык уло. Мылам манаш гын, уремыште шоктет, тиде совершенно весе. Шоктет кабинетыште или сценыште, тиде вес условий. А уремыште нелырак. Сандене уремыште вет ти open-air, ну, не так часто вет ыштат. Потому что ти неле, потому что тиде звукорежиссер паша кылеш пеш сай. Кызыт именно жапыште тукылеш. Марий молодежьлан, кудо кызыт олашке кусна сейчас марий молодежь шукырак вет. Ончыч икмыняр жапыште тыгай лийын огыл, что марий ӱдыр-рвезе-шамыч олашке кызыт морак каят, нуно сайрак каят, шукырак пашам ыштат, тунемыт да монь. Кызыт уремыштат марий йылмым шуко вере колат и тулеч моло. Сандене марий опера кылеш и тыгай возможность тудым шындаш уремыште. Тек тиде леш изжак умбалнырак Йошкар-Ола деч, но тидым шындаш уремыште пеш сай. Шукырак еҥ ужеш тиде постановкым, колеш тиде музыкым. Мый шонем, пеш сай тиде театрлан. Вообще пеш сай пашаже. Кава йымалне эртарыме керек-могай постановкым шындаш куштылгыжак огыл, вет действийым йыр улшо кумдыклан келыштараш кӱлеш. Но тыште изиш куштылгырак лийын, декораций семын пӱртӱс лийын. Сцене деч кок могырымат тулым ылыжтеныт, эҥер вӱд ӱмбалне пушышто еҥ-влак ийыныт. Бутафор огыл, а чын орвам кучылтыныт. Икманаш, романтика. Оперыште 100 утла артистым, уло оркестрым, тыгак ӧрдыж гыч историй реконструкций клубын еҥжак да Килимар районын волонтёржо-влак. марий-влакым ужаш логале. Постановко 700 утла ончышым поген. Тӱҥ партийыште Владислав Калашников, Олег Логинов, Александр Столбов, Любовь Добрынина, Сергей Гарашкин модыныт. Опера чылт марла. Ты гана Эвикан рольжым опер мурызо Елена Никитина модын. Шкеже курыкмарий ӱдыр, а опер олык марла возалтын. Сандене мурызылан эше олык марий йылмым тунеммаште пӱжвӱдым йоктарашыже логалын. Неле тиде действийыште, кыце, потому что мӹньӹ мырем Эвикам, кыды ярата и крепостная ылеш, незер ӱдыр. И яратен ак керд, потому что хозавлӓжӹ, весӹжӹ паянракшы ярата яратымжым, млоецӹжӹм. Вот. И коктын ни яратен ак керд, прямо со пӓшӓм ӹштӓ, со вырсат, со ташкыталан нимахань йӓнгеш, ну, йӓнгеш яжо мон ак керд. Со то йыдым мыра, то шкетшӹ кынам изиш кодындалеш, со мӓгӹрӓ, со ядеш могыцын пу мӹлӓнем, манеш, кынам ӹнде мӹньӹ яратем, кынам ӹнде мам ӹштем, кынам ӹнде ладнангам, манеш, тенгелӓн. И вара в конце концов уже яратымжы сага, партизанвлӓ сага тоже тӹшкӹ шӹргӹшкӹ кая. Тиде кечылаште Евсеев лӱмеш калыкле тоштерыште ты оперлан пӧлеклалтше ончерым чумыреныт. Чыла кумылан-влак постановка нерген каласкалыше тӱрлӧ материал дене палыме лийын кертыт. Тиде документ, театрын фондшо гыч налме фотокарточка-влак, посна шӱлышым ончерлан сценалык костюм, калык сем ӱзгар ден тӱрлӧ арвер-влак пуртат. Марий Элын суло артистше Олег Логиновлан «Акпатыр» постановка поснак шерге, вет опер да балет театрыште паша корныжо лач ты опер гыч тӱҥалын. Тудлан Эвайын рольжым ӱшаненыт. Тиде оперышке мый кузе логалынам. Логалынамже консерваторийым пытымеке сразу толынам ыле театрышке. Гаврил Федорович ыле тунам руководитель Танаген. И вот как раз тут шонаш тӱҥалын ыле тиде оперым, Акпатыр оперым Эрик Сапаевыным. И мыланем пуэн колыш нотым ончалашлан просто четвертый курсым пытарем ыле. Вот. И тидыч вара пытарен толынам, да сразу лектынам премьершка и дебют лийын тиде мыйын маналтеш мыйын театральный пашаштем, тиде дебют и премьера лийын тиде 16 ийыште. Вот что муренам Эвань партийжым. Ну, партий лирический партий, конечно, тиде самырык рвезе, йӧратен шынден Эвикам, И то, что и шочмо элым йӧратымаш, шке марий элым йӧратымаш, марий калыкым йӧратымаш, тудын характерыштыже. И, конечно, самырык рвезе йӧратен Эвика, йӧратымыже ӱдыржым йӧратен. Да мучаште эше иктым каласен кодыман. Оперын тӱҥ геройжо Акпатыр, марий калыкын моткоч пагалыме еҥже. Преданийлан ӱшанаш гын, тудо марий-влаклан школым почаш полшен. Калыкыште эмлыше семынат палыме. Тӱрлӧ черым памаш вӱдын юзо вийже дене эмлен. Акпатырым Малмыж районышто тоеныт. Кызыт тудо Киров кундемын ужашыже. Икмыняр ий ончыч шӱгарыштыже тудлан чапкӱм шогалтеныт. Кажне ийын тушко тӱрлӧ верла гыч еҥ-влак кумалтышыш погынат. Да тыглай кечынат Марий Патыр деке полышым йодын мият. Йошкар-Олаште кеҥежым велосипед дене кудалышташ, а телым ече дене кошташ трассым ыштат. Спортобъектым водопроводный урем да Шернур тракт ушнымаште ышташ шонат. Тушто ончыч мотокросс трасса лийын. Мланде кошкымеке, паша тӱҥалеш. Чоҥышо-влак трассым ечызе-влакланат, велосипедист-шамычланат келыштарат. Кызыт гын тушто курык утыжым тура. Тыгак ты кумдыкышто инфраструктурым саемдат, вургемым вашталтен чияш пӧлемым ыштат. Кызыт ола администраций тидлан спонсор-влакым кычалеш. План почеш трассыште муниципал да регион кӱкшытан таҥасымаш-влак эрташ тӱҥалыт. Кеҥежым велоспорт гын, телым ече дене таҥасымаш. 22 апрельыште Марий Элыште сонарлыме тургым почылтеш, палдарат республикын Пӱртӱс ресурс министерствыштыже. Шошымсо сонар лу кече шуйна, 13 апрель марте. Палемдыман, тиде жапыште вӱдыштӧ ийын коштшо ир кайыкым сонарлаш лиеш. Узо лудо ден комбым, сузым, кӱдырым, курмызакым. Сонарлаш разрешенийым налаш заявленийым возыман, 640 теҥге кугыжаныш пошлиным тӱлыман да федерал образецан сонар билетым ончыктыман. Йодмашым Йошкар-Олаште Ленин проспект 44Б адрес дене 102 кабинетыште налыт. Паша кечын 9:30 гыч 17:30 марте. Тыгак районлаште Пӱртӱс министерствын кугыжаныш инспекторжо-влак налыт. Курымешлан шарнымашеш кодаш. Марий самырык театр Россий Федерацийын да Марий Эл Республикын сулло деятельже, Марий Эл Республикысе кугыжаныш премийын лауреатше, лӱмлӧ марий композитор Алексей Яшмолкинын творчествыжлан пӧлеклалтше концертышке ӱжеш. Касыште семмастарын кумдан чапланыше мурыжо да семже-влакым Марий Элын эстраде шӱдыржӧ, театр-влакын пагалыме артистышт, калыкле президент школ-интернатын талантан икшывыже-влак йоҥгалтарат. Концерт 12 апрельыште лиеш. 15 шагатат 30 минутлан тӱҥалеш. Билетым Марий самырык театрын кассыштыже налаш лиеш. Концертыште погымо окса лӱмлӧ композиторлан чап оҥам ышташ кая.